Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan nih kan lim lei hrawnghrang hna buai ngai i ralzaam tampi an um i boruak chiat ngai lakah caan chia lakah caan ṭha Pathian nih kan pek i Pathian bia hrawm khawhnak caan ṭha kan hmuh ṭhan. Kan hmuhmi caan te tu kha hman zia thiam ko hna usih law tutan ah lamkaltu kan chimmi chungin lamkaltu cauk kan i ruahmi chungin dal kuanak si lai i a dihlak in ka chim lai caah ka rel ti theng lai lo i a caang zong a tam caah caang 40 le caang hnih caang thum tiang um caah kan chim manh tawk chim khawh kan zuam lai i Pathian kawhnak le Pathian fialmi rian ti si lai i Pathian kawhnak, Pathian auhnak le Pathian fialmi rian ti si lai i lamkaltu dal kuanak hi Saul lungthlennak si dal khatnak dal kua caang khatnak in caang hlei kua tiang kha Pathian nih a kawhnak zawn kha kan chim colh lai. Cu lio ah cun Bawipa zultu pawl kha Saul nih thah awk in a tlerh cuahmah lengmang ko hna. Tlangbawi ngan sinah a hung kal i Damaska khua Judah pumhnak inn hotu pawl sin i theihhngalhnak ca kha a hung hal. A duhnak cu khi khua ah khan Bawipa lam a zulmi ka hmuh hna ahcun nu thlu lo pa thlu loin ka tlaih hna lai i Jerusalem ah ka kalpi hna lai ti a si. Ka chim cang bantukin Paul hi Pathian nih a kawh hlan ah, Pathian nih a auh hlan ah, Pathian kawh auhnak le Pathian nih a fitmi, a khitmi rian a hmuh hlan ah Paul hi Judah biaknak a ṭanh ngaingai i Judah mi a si kha ai lunghmui ngaingai i Judah mi hna cu vawleicung miphun vialte lakah miphun thiang khun, Pathian nih a thim khunmi hna, Pathian biakamnak a cotu miphun, an nawlbia bak zong Pathian bak nih Sinai tlang ah a pekmi hna a si i a nunnak dihlak hi an biaknak caah caan pe in Moses nawlbia vialte cawnpiak i midang cawn i midang va cawnpiak i cu Judah biaknak ah a fimnak a thiamnak dihlak pek dingin bia chahnak he Judah biaknak phung rian a rak ṭuantu pa si kan theih. Sihmanhsehlaw mah cu he ai ralkah bakmi Judah mi hna Pathian nih a thim hna i a kawh hna i bia a kamhmi vialte hna biakam tlinnak cu Fapa Jesuh Khrih tu ah hin a si. Moses cu a thlam a rak si. David cu a thlam a rak si, timhtuahnak caan a rak si. David tefa timi Abraham tefa timi le Moses nih keimah bantuk hruaitu khamtu an pek te hna lai ti a rak timi cu Jesuh pei a si ko cu. Pathian he lungtonnak hi, Pathian he i remnak hi cuarpar tan le Sabbath ulh le Sinai tlangpal nawlbia zulh le zulh lo ah a si lo tiah Judah biaknak he cawnpiak ning he ai kalh bakmi cawnpiaknak kha lamkaltu hna ngatlai hna nih an chim tikah Paul nih hin a thin a hung tuk i dalriatnak a chim cang bantuk Stephen lungcheh ding zong bak kha a lung a rak tlingmi si. Le minung kan timi hi kanmah nak a fim deuhmi le miphun ngan deuhmi nih miphun hme deuhmi hi ruah ning ah siseh, biaknak zumh ning ah siseh, thlen hi a fawi. Tahchunhnak ah kannih Laimi zong thing le lung kan rak biaknak in mihrut miphun, cathiam lo miphun kan rak sinak khan Mirang nih an rak kan thlen tikah, thawngṭha bia an rak kan chimh tikah, kanmah lak hi a ṭhangcho deuhmi, a fim deuhmi hna nih an rak kan cawnpiak tikah khin i thlen a fawi. Sihmanhsehlaw mifim deuh, mithiam deuh, misang deuh, milianngan deuh nih milianngan deuhmi hna, miphun ngan deuhmi kha miphun hmete nih nuncan ziaza ah siseh, a hleicen biaknak kong ah siseh, va thlen cu a har taktak mi kha si. Cu tikah Paul te hna le Farasi mi te hna le phungbia cawnpiaktu te hna le caṭial thiammi hna Sanhedrin te pawl hna nih Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi Thiang Thlarau hmelchunhnak he thil ti khawh ṭhawnnak he tampi phuang ko hna hmanh sehlaw zei ruangah dah an rak zumh khawh lo ti ahcun a phuangtu hna kha mifim lo, cathiam lo, misifak tete ngatlai rual nih an rak phuan caah thlen kha a fawi bak lo i Judah biaknak doh le kalh bak ah ruah caah Pathian kawhnak Saul nih a don hlan ah hin cu cawnpiaknak cu a hram bakin bong i a ci bak i hmih dingin biaknak nih a chuahpimi lungthin cu cu biaknak ṭanh ruangah mi thah lai nawn zong hi ngamh si ko ee ti ka chim cang hi. Cucaah cun an ci hmih viar ding bak kha Saul nih ai tinhmi a si. Cucu zeitik lio ah Pathian kawhnak a don hlan, Pathian biatak a hngalh hlan, Pathian nih rian a khinh hlan, a fial hlan ah a si. Cang thumnak Damaska khua i a hei fuh lio khuapawng a phak ah khin chikkhatte ah van in ceu pakhat nih a velchum in a run ceuh. Vulei ah a tlu i aw pakhat nih Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem tiah a ti thawng kha a theih. Kha vulei i a tlu i aw pakhat nih Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem tiah a ti thawng kha a theih ti. Le cu tikah ahodah na si Bawipa tiah a leh. Aw nih cun keimah cu na hremmi Jesuh ka si. Tho law khua chungah khan va lut tuah. Khika ah na tuah awk hnga kha a rak in an rak in chimh lai tiah a ti. Hite hi Pathian kawhnak le Pathian fialmi rian ka tinak cu si. Pathian kawhnak le Pathian khinhmi rian a biapi taktak. Pathian rian ṭuan dingah hin a pakhatnak ah a biapi bikmi cu zeidah a si tiah cun Pathian nih a ka ko maw? Pathian nih rian hi a ka khinh maw atu ka ṭuanmi hi ti hi hngalh a hau. Mah cu hngalh lo ahcun thil pakhat khat ruahchan in pastor ṭuan, thil pakhat khat ruahchan in evangelist ṭuan, Pathian kawhnak taktak le Pathian fialnak taktak Pathian nih khinh taktak mi si lo ahcun cu rian i i thawh cu i ngaihchihnak si. Kan i ruahchan ni bantukin a si lo caan ah phunzainak maw? Cuti a si lo si le kan i ruahchan ning tukin mi sinin conglawmhnak kan hmuh lo tikah maw, kan lam a tluan lo tikah maw, thazaang der i hnu tolh sual a fawi te. Le cu tikah Saul Saul tiah a auh tikah kei ahodah na si Bawipa tiah a ti tikah aw nih cun keimah cu na hremmi Jesuh ka si tiah a ti. Paul nih a hremmi hi aho? Ngatlai hna, numei ngakṭah tete, nu thlulo pa thlulo in tlaih viar i thong ah thlak viar ding. Asiahcun zei ruangah dah Jesuh nih keimah cu na ka hremmi Jesuh ka si tiah a ti tiah cun Jesuh nih a hnak thisen in a ṭawl an sual a ṭawl i sual ngaihthiam a si i Jesuh cu ka khamhtu le ka siangpahrang a si tiah a cohlangmi paohpaoh cu ka chim bakin mah cucu hmuh khawh lomi Khrihfabu kan ti i Khrihfabu i a lu cu Khrih a si caah minung takpum in kan chim a si ahcun Khrih cu Khrihfabu i a lu a si caah hngete pakhat namin kan i ah sual zongah thluak nih siseh dih taksa dihlak nih a fahnak a theih. Cu bantuk cun tu kan chim bantukin cucaah Khrihfabu cu numei a si maw, ngakṭah a si maw, cathiam lo te va si zongah Jesuh Khrih taksa a si caah cu mi hna va hrem cu Jesuh va hrem a si ti kha Saul nih a hngalh cang. Pathian min thangṭhat siseh. Hihi hngal u sih law kan Khrihfabu chungah san a tlai lo bikmi mi piangthar nuhmei te zong cheuhra cheukhat thawhlawm hawi bantukin a pe kho ve lomi te zong kha Jesuh Khrih taksa a si ti hngalh ahcun ṭihzah tein upat tein dawtnak tein pehtlaih khawh a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian nih Jesuh nih a kawh bak i a kawh bak cun zeidah ka fial cang lai. Kawh timi cu thil pakhat khat tuahter ding. Thim timi cu thil pakhat khat ṭuanter dingah kawh le thim si. Tahchunhnak ah hlan lio deuh Laitlang sining in van chim seh law Khua pakhat nih cachim ding hna an neih lo ahcun cathiam an neih lo ahcun ti ko sih. Khuadang i a ummi hna ca a thiammi hna kha saya na kan ṭuanpiak lai tiah an rak kawh tawn hna i an khua an rak umter tawn hna. Le khuami nih an tinco dingmi thil vialte tahchunhnak ah lopil tiang hei ti ko sih. Cu tiang zong cun an rak samhpiak ve hna i kha an pawcawmnak ding tiang kha an rak ruahpiak hna. An fale chan tiang dingin zeicah an khua caah fimchimtu dingin an kawh i cu an kawhmi cu an va sawm i an va kawh i an kawhmi cu thil pakhat khat ṭuanter dingah khan si. Khamhnak le Pathian kawhnak he ai khat lo. Khamhmi vialte hi Pathian nih kanmah le kan si khawh tawk cio dingin a rian ṭuan dingah cun a kan thim cio an khawh cio. Sihmanhsehlaw pastor dingin a ka ko maw, evangelist dingin a ka ko maw ti hi missionary dingin a ka ko maw ti hngalh hau. Pathian nih a kan kawhnak zawn nai fian i cu rian cu na ṭuan ahcun zei bantuk harnak na ton caan zongah na ruah ning bantuk nai ruahchan ning bantukin minung tahnak in na hlawhtlin lo zongah Bawipa nih a ka kawhnak zawn le a ka khitmi rian a si ti na hngalh ahcun zeitik hmanh ah nan hnabei a dong lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Keimah zong Pathian nih evangelist si dingin a ka kawh i hmun kip ah a thawngṭha bia chim dingin a ka kawh caah hawi bantukin sinak ka neih lo zongah pension kan va neih lo zongah Kawl holh in ya thu kan ti lai maw? GS pakhat va si lo zongah founder pakhat va si lo zongah mirang he rianṭuan ṭi in dollar tampi hmu ve i inn le lo ṭha ṭha le motor ṭha ṭha i cit ve hawi nih an tuahmi kan tuah khawh ve ko. Bawipa nih khika zawnnak cun hika zawn te he a ka kawhnak a si ti kai fiannak nih hin thachia lo tein a ka kawhnak le a ka khitmi rian ka hngalhnak nih hin thanuamnak a ka pek tawn. Cucu Pathian rian kan ṭuan a biapi taktak mi si. Lungthawh hi cu thawh ti lo khawh si cu. Ruahchan ruahchannak na ei ṭuan hi cu ruahchanmi a um ti lo tikah lungdongh khawh si cu. Asinain Pathian kawhnak le Pathian fialmi rian hngal ahcun lung a dong lo ve. Saul zong cu a kawh le a kawh dih bakin kha Tho law khua chungah khan va lut tuah, khika ah na tuah awk hnga kha an rak in chimh lai tiah a ti. A kawh sawhsawh a si lo cu. A kawh hnu ah a fial dingmi, a ṭuan dingmi rian kha Pathian nih a khinh colh a chimh colh ko lai. Saul le Saul he a kalṭimi hna cu cipkhat pi loin an dir ko. Aw cu an theih, sihmanhsehlaw ahohmanh an hmu hna lo. Saul cu vawlei cun a hung tho i a mit a hun au, sihmanhsehlaw zeihmanh a hmu kho lo. Cucaah a kut in an hruai i Damaskas khua chungah cun an luhpi. Ceu nih cun a mit tiang bak a kah tikah a mit khan zeihmanh a hmu kho lo i khuachung tiang Damaska khua chung ah khan an luhpi ee a ti. Nithum chung khua hmu loin a um. Cu chung vialte cu rawl zong a ei lo, ti zong a ding lo ti. A mak taktak mah hi. Nithum chung bak a mit zong khua hmu lo i ti zong a ding lo i rawl zong a ei lo. Mah cu bak cun Damaska khua cun zultu pakhat Ananias an timi a rak um. Cu pa nih cun langhnak a hmuh i cu langhnak a hmuhmi ah cun Bawipa nih Ananias tiah a ti i anih nih hika ah hin ka um Bawipa tiah a leh. Pathian nih Saul cu a kawh. A hmuhning hlun vialte le a ruahning hlun vialte kha nithum chung a mit khua hmuh khawh lo i a hmuhning hlun a ruahning hlun vialte kha thlen piak dih i ruahning thar, hmuhning thar, nunning thar he Pathian nih Khrih nih Saul cu a kawh hnuah. A rian thiang ṭuan dingin a fial cang caah cu a rian thiang ṭuan kho ding cun zeidah hau tiah cun hmuhning hlun a ngah lo, ruahning hlun a ngah lo, phung hlun a ngah lo caah nithum chung a mit khua zong hmu lo, rawl zong ei lo, ti zong ding lo a um lio ah khan a hmuhning hlun vialte kha a mit hmuhning tiang kha hrawhpiak dih i nunning thar, ruahning thar, phung thar in lungthin thar he a rian thiang ṭuan dingin Pathian nih a timh. Pathian min thangṭhat siseh. Cu kong cu tlam a tlin khawhnak hnga ding caah ahodah Pathian nih a va kawh ṭhan tiah cun Ananias. Ananias cu a kawh. Bible ca hi rel lengmang hmanh biakam hlun in biakam thar in Pathian nih a kawh hna poah ah hin zei ti lai kha tu ka ka van relmi kha Bawipa nih Ananias tiah a ti i anih nih hika ah ka um Bawipa ti a leh. Kawh timi cu zei? Ananias tiah Bawipa nih a kawh ahcun Bawipa ka hin ka um zeidah na ka fial lai zeidah ka tuah lai ka fale kha van van ka van ti cun ka pa zei zeidah na ka fial lai an theih cu. Cucaah kawh timi le fial timi hi ai pehtlai zungzal. Cucaah Pathian kawhnak le Pathian khitmi rian, Pathian kawhnak le Pathian fialmi rian ti hi zumtu nih kan i fian bak a hau. Thiang Thlarau laksawng chungah missionary dingah maw a ka kawh? Evangelist dingah maw a ka kawh? Pastor dingah maw a ka kawh? Zei ruangah dah Laimi tampi Pathian rianṭuantu tampi kan hlawhtlin khawh lo tiah cun a kan kawhnak zawn kan thei tawn lo. A kan fialmi rian kan thei tawn lo. Kan thlarau laksawng kan i hngal tawn lo. A cheu kan i hngalh ko bu hmanh ah minung lei sinak in sinak le thil pakhat khat kan duh caah evangelist tuan i a hlawhtling ngai ko dingmi zong kha a evangelist cu mi nih ṭihzah si lo le ṭuan khawh ti lo hnu zongah pinsin zong um lo le lahkhah zong pung hmanh ai um lo le crusade camping hna hi tu bantuk uar ti hna hlah seh law ti i evangelist talent a dong ko mi zong nih pastor ṭuan diam. Missionary ca i a hlawhtling ngai dingmi zong nih missionary cu a har le ram ceu cio um a nuam ti pastor si duh peng. A ngah lo Pathian caah. Ka chim lengmang tawn. Kan ni Laimi hna hi Bible siang kam man kai len van dih bakin pastor van lak colh dingah le a ṭuan ciami hna an um tikah a Khrihfabu te nih zeizong siseh law experience zong an ei rih lo le direct i Khrihfa bu i lak cu ṭha lai lo mission kum hnih va kal ta seh law mission talent a dongmi zong si lo missionary kal a huammi zong si lo Pathian nih mission ca a kawhmi zong si lo pastor ṭayawan i van lak khawhnak ding ca i kum thum te missionary a va kalter ti bantuk hna cu zeitin kan hlawh cu tlin lai Bawipa nih a kan kawhnak zawn le a kan fialmi rian a si maw ti kan hngalh bak ding mission te hna cu kai cu ka ti bak ko Missionary te hna hi Pathian nih a kawhmi hna an um. Cu a kawh bakmi hna nih a ka kawh bak ti ai fian ahcun i pumpe bak sala a nun chung missionary ṭuan seh. Cucu Khrihfabu zong nih kan cawm hna tikah ram ceu cia pastor lahkhah kan pekmi nak tam deuh zong pek ding si missionary hi a har deuh. Kan nih missionary kan ṭuan usa kan pek kan ti le ram ceu cia Pastor te hna nih thlakhat ah ting nga hna la khan ei lio ah missionary te hna ting hnih kan pek hna le Bible sia kan kai lio zong ka ti tawn. Mission usa kan pek kan pek kan ti le kan pe lo. Ramdang bawmhnak lak hi mission kan thlahmi hi mission usa kan pek ruah si bak lo. Bawmhnak kan duh caah si ko. Cu piat ten chim ning si ko. Zei ruangah tlam ah cu ka chim lengmang. Bible sianginn kan van kai i phundang ruat lo tein sianginn kan kai i sianginn ah outstanding student kan timi hna Mirang holh zong a thiam deuhmi, Kawl holh zong a thiam deuhmi, zeidang zeidang thawngṭha chim zong ah a thiam deuhmi paoh cu Bible siang kan van di lai bak ah cu khua nih pastor kan ṭuan piak seh, cu khua nih kan ṭuan piak seh tiah ram ceu cia ah Baptist a si lomi Khrihfabu le bang ahcun Pathian rian hi mah nih hal si. Cucu zeitik hmanh ah ka tuah bal lo dingmi ka timi si. Rian an van hal tik zongah ani ani kha rian a hal e van ti si le ram ceu cia chat a zei lo de ani ani kha a thiam deuh le ti viar si le ram ram ceu cia le Khrihfabu umnak cia deuh le khuapi deuh ah rian a hmu ti lomi phundang ruah piak hlah mu. Siang kan kai lio zong i Kawl holh i amah testimony man minute 15 man ṭha te chim kho lomi Kawl holh i voi khat zan khat zong thawngṭha a chim kho lomi kha ram ceu cia le hmun ṭha zung ah office ah rian an tin ti lo ca missionary ah kan hei kuat hna i ram ceu pastor nih an ei zah lah kha hmanh kan pek hna lo ahcun cucu mission usa pek a si ṭung lo. Cuca Bawipa nih an kan kawhnak zawn te hi hngalh a hau bak ee ka timi si. Ananias zong cu Bawipa nih a fial bak a kawh zei dingin Saul nih a tuah dingmi va chim dingin Sang 11nak Bawipa nih cun a thawh i i tim law lam ding timi ah khan va kal law Judas inn ah khan Tarsas khuami pakhat Saul an timi cu a um maw um lo tiah va hal hna. Amah cu thla a cam lio a si. Langhnak in mipa pakhat Ananias timi a rung luh i khua a hmuh ṭhan nakhnga a cung i a kut a chuan kha a hmuh tiah a ti. Hi ka duh ngaingai. Saul cu Pathian nih a kawh i a tuah hnga dingmi vialte le a mit khua hmuh khawh lonak khin siseh, khua a hmuh ṭhan khawhnak hnga ding caah Pathian nih ai tinhmi Jentail mi hna sinah thawngṭha chim dingin Pathian nih a rak tinh ciami a kawh tikah hin tlau lo tein, vuapvap lo tein, zawndamh lo tein, fiang riria tein a tuah dingmi rian kha a hngalhnak hnga Saul sin lawngah Pathian nih vision a hmuhter ti lo ve. Ananias zong Pathian nih a kawh i Ananias a rat tik zongah Saul nih i dukdak lo tein mah hi cu Pathian nih a van thlahmi pa a si ti hngal dingin Saul sin zongah Pathian nih vision a hmuhter. Pathian min thangṭhat siseh. Rian pakhat a kan fialtu Thiang Thlarau pakhat nih ai tinhmi ai dang bal lo. Cornelia te innchungkhar nih dal hran ah ka chim ṭhan te lai. Cornelia te innchungkhar nih Thiang Thlarau an co khawhnak hnga ding caah Pathian nih vision a hmuhter tikah Cornelius lawng nih hmu sehlaw a chimtu dingmi Peter nih a hmuh lo ahcun i dukdak khawh, i fian lo khawh a si caah Cornelius sinah Pathian Thiang Thlarau nih a hngalhter bantuk tein Peter sin zong a hngalhter. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Pathian khuakhan tawn ning rian ṭuan ning si. Kannih Thiang Thlarau rian ṭuan ning cu pakhat thla cami cu tin cun Bawipa nih ti seh an ti an fial ti. A fialmi sin i Bawipa zong nih hngalhternak na nei ve ṭung lo. Cuti na tuah lo ahcun chiatserhnak si lai, cuti na tuah lo ahcun na inn a kang lai ti bantuk men men. Hihi Pathian Bible ah Pathian rian ṭuan ding a si bal lo. Thiang Thlarau nih hin thil ai tin taktakmi Pathian sunparnak ding caah ti ahcun Ananias sinah fiang tein a hmuhter tluk te hin Paul sin zongah fiang tein a hmuhter. Cucu ka chim lengmang cu. Sia peng hi Thiang Thlarau rian ṭuan a pom lo ti phun nan ruah le ka pom tuk. Ningcang tein fim rihria tein rian hi a ṭuan zungzal. 13nak Ananias nih cun a leh i, Bawipa, mi tampi nih hi pa kong hi an ka chimh. Jerusalem khua i na mi hna cungah thil ṭhalo a tuahmi vialte kha ka theih. Cun Damaska khua i a rat zongah hin na min an komi hna paoh kha tlaih awkah tlangbawi upa hna sinin nawlngeihnak ca Aaron Aaron i phurh fawn tiah a ti. A ṭih bak ve ko hi Ananias zong nih. Bawipa hi pa kong fiang tein ka theih dong aw ti. Jerusalem i na min a aumi hna nangmah an zummi hna paoh cu an hrem hna i thong an thlak hna i lamkaltu Stephen tiang zong kha lung in an cheh cucu ka theih ti. Atu hi ka i a rat zongah hin kha tlangbawi hna sinin nawlngeihnak sa ai lak i na min a aumi hna hrem ding le tlaih ding le thongthla dingah dakaw a rat cu tiah ka theih e a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a leh i, Va kal ko, zeicahtiah amah cu keimah rian ṭuantu dingah Jentail mi hna le kha chinchiah a ṭha hi Jentail mi hna le siangpahrang hna le Israel mi hna sinah ka min thanter awkah ka thim cang. Pathian min thangṭhat siseh. A kawh lawng a si lo. Cucaah Ananias zong nih amah sin i va kal cu hong ka tlai ti khing pei si ko lai cu a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih mah cu rian cu kan fial a ti caah Ananias nih Pathian nih a kawh chan le a fial chan a theih bak le a ṭih ti lo. Cu pinah Pathian nih zei ti? Amah zong i cungcang lo dingin, i dukdak lo dingin, lungawṭawm i um lo dingin na thinphang hlah ti. Va kal ko zeicahtiah amah cu keimah rianṭuantu dingah Jentail mi hna nak siangpahrang hna le Israel mi hna sinah ka min thanter awkah ka thim cang. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah dah Pathian nih Paul hi a thim, Saul hi a kawh? Nawlbia vialte a hngal dihtu, a zul dihtu a si caah Israel mi hna sin zongah Nawlbia kong siseh, Judah biaknak kong siseh, Judah biaknak nih an rak tuahmi a thlan vialte cu a tlinnak Jesuh a si ti hi a chim kho biktu ding cu amah hi a si ti Pathian nih a hngalh. Hallelujah! Jentail mi hna sin zongah, siangpahrang hna hmai zongah, minung sinak zong in nawlbia kong siseh, fimnak kong siseh, zei kong paoh ah siseh, hi pa nih hin siangpahrang hmai zongah bia chim khawh lai i Jentail mi hna sin zongah chim khawh lai i Israel mi hna sin zongah ka min a thanter khawh lai ti a hngalh caah a kawhmi si. Cucaah elections based on foreknowledge of God tiah kan ti. Zeidah si tiah cun Pathian nih a thimmi hna khamh si lo. Pathian nih kawh i a thim hna kan thim tikah hin a ṭuan kho lai, a tuah kho lai ti a hngalh ciami hna kha a thim hna. Pathian min thangṭhat siseh. Laimi nih kan fale ca i thla kan cam cemmi cu thawngṭha chim thiam siseh law Pathian mi hman siseh ti peng hi si le na duh ning theng hin Pathian in na fale ko lo kho men cu. Le voikhat cu crusade kan tuahnak ah mi inn i thlacamnak tete kan kal tikah hin maw mi cheu nih hin an ti tawnmi cu a saya pa ka fate hi a lucung te na kut chuang law thla ka cam piak law ah Pathian rian ṭuantu dingah kan ap ve i Pathian rian ṭuan te seh tiah thla kan cam nan ve i an ti tawn i kan hei cam tawn le Pathian rian ṭuan ve seh ti tiang kha cu kan hei cam lengmang ko i ka ton bal tuk lomi voi khat cu nu pakhat nih a fate cu pulpi cu a van kaipi khawmh dih ah khan siapa dai man lo tuk ko nain ka fapa te a lucung te a kut chuak ta law thla ka cam piak ta law zeidah thluachuah kan hal piak lai ka ti le nangmah bantuk i Pathian hmanmi si dingin nangmah bantuk i thawngṭha chim thiam i Pathian mi hman si dingin tiah ka cam piak law keimah ka duh ning te cun nangmah nak hmanh i Pathian nih a hman deuh nak hnga ti ah si si ahcun ka ti le thla ka cam le thla ka cam dih in hmaan kan i thla ta hna la ti le hihi thla na rak cam lio te zong kha hmaan ka rak thlak ti le na cam ti zong hmaan kan i thla hna lai i nangmah nak i Pathian nih a hman deuh tikah na thlacam hlawh a tling ko timi tette piahnak ding ah thla hmaan ka thlak mi si ti le a zumhnak cu aw ka ti le kha hnu ah khan bia kan i ruah ṭhan caah dawtnak te in ka chimhmi cu na fapa kha keimah bantukin thawngṭha chimmi keimah nak i hman deuh ding tiang zong in na duh piak a ṭha ngai ka ti. Sihmanhsehlaw pakhat te na ruah chih dingah ka duhmi cu keimah a ka kawh i a ka khit rian a ka khin i a ka fial bantuk te hin Pathian nih na fapa kha kawh lo khawh a si ka ti. Cu tikah maw nan hnabei hna dong sual lai ci? Ka thlacamnak Bawipa nih a ka ret lo tiah maw ruat sual lai ci? Zeicahtiah Pathian nih a rian thiang kan ṭuannak dingah hin anih cu cu bantuk ah a ṭha lai, anih cu cu bantuk ah a ṭha lai, anih cu cuka zawn ah hman khawh a si lai ti hi zeizong vialte hngaltu Pathian nih hin a hngalh cia i a ṭuan kho ding le kanmah le kan i tlak ding cio in dakaw Bawipa nih a kan kawh cu tiah ka chimh chih. Zei ruangah? Cucu a biapimi si. Pathian nih Saul a kawh tikah hin siangpahrang hmai a dir tik zongah sol lo. Jentail mi hna sin i thawngṭha a chim tik zongah pel lo. Judah mi hna sin i thawngṭha a chim tik zongah kaam loin a tuah khawh lai ti a hngalh cia cia dawhaw Pathian nih cun a kawh cu ti kha. Hleiruknak Cun keimah hrimhrim nih keimah ruangah a inn lai dingmi thil vialte kha ka hmuhsak lai ti a ti kha. Nangmah nih na chimhmi lawng si loin thla na campiakmi lawng si loin keimah hrimhrim nih ka caah Khrihfabu a rak hremmi ka pum a simi Khrihfabu caah a tuah dingmi siseh a tem in cia dingmi vialte keimah bak nih ka hmuhter lai ti. Cucu zei ruangah dah Pathian nih hmuhter cu a duh? A hmuhter ta ahcun a rak hmuh cia ahcun a rak hngalh cia ahcun a ton taktak tikah a in taktak tikah tuar khawhnak a nei lai i in khawhnak a nei lai i a lung a dong lai lo ti hngalh ca si. Hallelujah. Hi i cinken ding si. Cucaah Paul nih Filipi ca kuatmi hna zongah zeiti? Khrih caah rianṭuan thiah nan si tikah hin a zumh lei lawng si loin a caah teminnak tuar ding zong hi Pathian nih a kan kawh i rian a kan khinh ah hin kawh chih khinh chih dakaw kan si cu. Kannih Laimi nih thawngṭha tam cem ah kan ruahmi cu thluachuah ram, thluachuah a vorh i vorh ti bantuk, thluachuah sala ei a ruh i ruh ti bantuk, nawlngaih cu thluachuahnak a si ti i nawlngaih timh zong hi vawlei thluachuah duh ruang i cu i mi nih sitfei ka tu hna seh, laksawng ka pe hna seh ti i cu khua ka kal lio ah cu bantuk thluachuah ka dong le ti i tette khan phun i um i cuka zong ah thluachuah ka dong le mi nih cucun thluachuah an ka pek le sitfei an ka tu le cu bantuk in thluachuah an hmu ti i vulei thluachuah chaw le va rum ro chim hi sual si lo, sual vialte lakah a hrampi si. Cucaah zei a ti ti ahcun chawva duh tuk hi a ti. Sual vialte i a hrampi a si e. Zia thawngṭha cu a sining ten chim ding pei si cu. Evangelist hi rumnak zong a si lo. Pastor ṭuan hi rumnak zong a si lo. USA zong ah pastor pawl nakin sushi tuam in rum deuh ko lai. Cucaah cu Khrih ca rianṭuan thiah kan si tikah hin tem innak cucaah kan nih Pathian rian a ṭuantu hna le bang nih cun zeidah kan hngalh a hau? Hi rian sunglawi ka ṭuan khawh hi thluachuah a si cang, sifak bu te ka ṭuan hi thluachuah pakhat a si cang ti hngalhnak lungput in ṭuan u. Cucu Pathian zong nih Saul zong cu au tikah amah bak zong ka hngalhter lai e timi si. 17nak. Cucaah Ananias cu a va kal i inn ah khan a va lut i Saul cungah cun a kut a va chuan. Ka nau Saul, hika lei i na rat lio i na sinah a langmi Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu a ka fial i a ka fialnak cu nangmah nih khua na hmuh ṭhan i Thiang Thlarau in na khahnak hnga caah a si, tiah a ti. Cikhatte ah khin Saul mit cu ngaphok phuaiher bantuk khin a tla i khua a hung hmu ṭhan. A dir i tipilnak a in. Cun rawl a ei dih hnu ah a thazaang kha a tlung ṭhan ti. Cucaah Pathian nih tinhmi nei tein, i dukdak lo tein, fiang ririai tein Pathian kawhnak kha a fian khawhnak hnga ding caah amah lawng si lo. Tette van piatu dingah Ananias zong Pathian nih a thlah bak i cu tikah a kut cungah chuan in thla a van cam tikah thlarau in a khat i a hmuh ning hlun vialte Judah mi lawng hi Pathian thimmi kan si cuarpartan le Sabbath zulh hi Pathian lungtonnak a si tiah a ruah i Jesuh Khrih zum hi vankainak a si ti chimmi vialte cu mihrokhrawl nawlbia thei lo Pathian duhnak hngal lo i a ruahnak a hmuh ning hlun vialte cu a mit baken ngaphok phiuhir bantukin a tla ti Pathian min thangṭhat siseh. Cuticun tipilnak cu a ing i cun rawl a ei dih hnuah a thazaang kha hung tlung ṭhan ti. Hmuh ning hlun, ruah ning hlun, pom ning hlun, lam hlun vialte kha Pathian nih a thlak piak dih. Cu hnu ah cun lungthin thar, ruahnak thar, thazaang thar, thlarau thar, nawlbia thar in Pathian rian cu Judah mi hna sinah siseh, siangpahrang hna hmai ah siseh, Jentail mi hna sinah siseh, a hleice in Pathian nih a sunparnak langhter i a min thanter dingah Pathian nih rian cu a thiah. Cu rian a thiahmi ahcun zeidah ai tel? Thongtlak ai tel. Harsatnak tuar ai tel. A nunnak tiang zong a pek te lai. Cu vialte cu Pathian zong nih amah kha a hngalhter cia i zei ruangah dah Paul nih hin hi tluk hin Khrihfabu le Khrih caah hin a tem in khawh, a tuar khawh ti ahcun Pathian nih a hngalhter lawng si lo. Cu a tuarnak le a tem innak nih cun Suiluchin a pek te nak ding le van sunparnak a co te lai nak ding tiang kha Pathian nih a hmuhsak cia si ti. Tha tuk. Taksa i tem innak tuarnak ah cun Jesuh nakin Paul nih a tuar deuh ti si. Jesuh an tuknak nak tam Paul hi an tuk. Rom mi hna sinin voi nga Judah mi hna sinin voi thum, voi 30 le voi ka tuk timi kha ka hmuh e a ti. Voi khat cu lung in an che i a thi ti an hlonh hnu ah ni thum hnu ai hrim ṭhan. Voi khat cu tilawng in khual kan tlawn ah khan tilawng a rawk i ti nih nazi 24 chung a kan fenh ti. Zeidah ti rih? Ramlak i ummi thil ṭihnung siseh, tipi chung i ummi thil ṭihnung siseh, sahrang si hna seh, thawngṭha ruangah cu vialte thil ṭihnung cu ka ton dih ti ko. Voikhat cu keimah tlaih duh ah khuapi kha hau in an kul dih. Ka hawile nih bawm an tai bawm chungah an ka khum i hau le an ka hlonh ti. Cu vialte harnak a in khawhnak cu Pathian nih a in dingmi ah kawhchih thiahchih ka si tiah hngalh i. Cu nih cun van sunparnak a ka coter lai tiah hngalh caah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu lio Laimi kan i tah ning cun Paul hna hi thluachuah hmu lo kan tah men lai. Zei ruangah inn ṭha lo ṭha nei lo te. Thawngṭha karhzainak tikah hin midang ca phurrit kan sinak hnga lo kan kut bakin rian kan ṭuan ti dawkaw. Ai dawh tuk ee. Hleikuanak. Saul cu Damaska khua i a ummi zultu hna sinah khan ni tlawmpal a caam. Pumhnak inn ah khan i cungcang loin a va kal i Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a chimh hna. A bia a theimi paoh cu an khuaruah a har i hi pa hi Jerusalem khua i Bawi Jesuh min a komi paoh a that i hika zongah hin cu bantuk ṭhiamṭhiam in annih kha tlaih i tlangbawi upa hna sinah kalpi awkah a rami pa kha a si lo maw an ti ti. Chunglei in Thiang Thlarau nih a thlenmi taktak hna cu anmah nih kan i thleng ee tiah tette khan len hau lo. An kaan a chuakmi le an nuncan an ziaza le Pathian nih a fialmi hna rian an ṭuannak ah khin midang nih an hngalh colh hna ti Pathian min thangṭhat siseh. Kannih cu kan pianthar a voi tam tuk le tete tam tuk kan khah lai mi nih kan zum ti hlei lo. Zei ruangah chunglei in hmuh ding taktak nun thar taktak kan i thlen lo caah si cu. 22nak Sihmanhsehlaw Saul phungchimmi cu a ṭhawng chin lengmang i Jesuh cu Messiah a si tiah a chim khawhnak kha mi lung a fianter tuk caah Damaska khua i a ummi Judah mi hna nih khan an let kho lo kha. Zei ruangah dah Judah mi hna ca cun a thim kun? Judah nawlbia vialte a thei dih i Judah phung le phai vialte a zul dih i puai le ni sunglawi vialte a tuah dihtu nih khan hi vialte hi cu a thlam a rak si i a tlamtlinnak cu Jesuh a rak si. David tefa cu Jesuh a si. Abraham tefa cu Jesuh a si. Isaiah nih a chimmi cu amah hi a si, Messiah cu a si tiah a chiat a let he ningcang tein fiang tein hmual nei tein a chim khawh caah nawlbia a thiammi biaknak lei ah ai pumpemi Judah mi hna nih khan an let kho lo. Pathian min thangṭhat siseh. Kannih kan ram Pathian thu Pathian rianṭuantu tampi cu duhpo in cawlcang i Thiang Thlarau rianṭuannak ti ah hi tiang tiang cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si lai lo e ti fiang te Bible ca i chim khawh ṭung lo. Nangmah nih Thiang Thlarau rian na theih thlu la lo hei ti sawsawh men. Minung nih theih thlu khawh si lo hei ti sawsawh men. Takhan Bible nih a kal lo cu. Thiang Thlarau nih chim khawhnak fimnak a pekmi hna cu zei Bible ca ning te chim khawhnak. Hika i bia rak kamhmi tlamtlinnak cu hika dong aw si, hika zawn hika zawn a chim duhnak dong aw si tiah fiang tein thlarau fimnak in mi lungpiang lak i va chimh cawnpiak khawhnak hi Thiang Thlarau nih pekmi cu a si. Pathian min thangṭhat siseh. Ni tam nawn hnu ah khin Judah mi cu an i pum i Saul thahnak ding khua an khang. Bible hi mak bak aw. Amah Saul bak zong cu Judah biaknak a ṭan tuk ruangah Stephen lungcheh ding tiang in a lung a tling i midang zong a rak thattu nih khan an biaknak a si lo ning Thiang Thlarau nih a van hngalhter i Stephen chung i a nungmi thlarau kha Saul chungah a van nun bak cun amah thahnak khua bak an khang ve ko cang. Nihin ni ah kan Kawlram uktu nih an kan thah i an kan nawn hna hi cu a phung ah ruat u. Pathian nu zong a thei lomi an va si cu. Biaknak ruang i Pathian ai ṭanh bak Pathian min au i biaknak a ṭanh bak mi nih lainawng zong si lo. Miphun tha kan timh ti zong si lo. An pom ning le an biaknak he ai kaih lo i chim ruang bak ah mi thah lai nawn a ngamh lungthin khi biaknak lungthin ah ṭih a nung cemmi cu si. Vulei cung mifim pawl nih zei an ti? Vulei cung i ṭih a nung cemmi lungput cu biaknak hi extreme mi lungput. Zei ruangah cu nih cun mi thah hi zeihmanh a rel lo. Sihmanhsehlaw tuah an i timhmi kha a chimtu an rak um. Amah kha thah an duh caah cun chunzan in khua kutka kha an cawngh hna. Sihmanhsehlaw zan khat cu Saul kha a hawile nih khuakulhnak vampang a pemnak awng in lengah bawm in an thlak. Saul cu Jerusalem khua ah khan a hung kal i zultu pawl kha komh a hung timh hna. Sihmanhsehlaw annih nih zultu a si ve cang ti kha an rak zum lo i cucaah amah cu an ṭih ngaingai. Zultu hna nih an cawnpiaknak a lung ai thlengmi zong a si lo. Cucaah Pathian Thiang Thlarau bak nih special bak in a auh i a chungah Thiang Thlarau ṭhawnnak in a umpi i chim khawhnak ṭhawnnak a pek i Jerusalem a va kal tik zongah zultu hna lamkaltu hna sinah va komh i va um ai tim na na ti. Tu lio holh cun zei dalan ah an ruah si lai cu. Stephen lung a chehter ko mi hna Damascus lei zongah zumtu hrem ning a kal ko mi hna komh kan duh hna kan timi hi a ngian te si ko lai thluak te si ko tlaih an kan tu i thah an kan duh caah si ko tiah an rak ṭih ti. Khi tikah Barnabas nih khan amah cu a bawmh i lamkaltu pawl sinah khan a kalpi. Zeitindah Saul nih lampi ah Bawipa a hmuhnak kong le Bawipa nih a sinah bia a chimnak kong tette kha a chimh hna. Damaska khua i Saul nih ralṭha ngai in Jesuh min in phung a chimnak zong kha a chimh hna. Pathian thimmi taktak le Pathian nih rian a khinhmi taktak Saul cu amah nih Jesuh cu ka hmuh ee tiah a chim len zongah mi nih zumh lo khawh a si caah Pathian thimmi, Pathian nih rian a fialmi, a khinhmi a si ko ti kha midang zong nih an zumh khawhnak hnga Ananias zong cu Pathian nih tette a thim ti hallelujah. Cucaah Saul nih amah kong i chim a hau lo. Pathian nih a thim ko, thlarau ṭhawnnak an umpi ko tiah hngalhpitu bak Ananias Pathian nih a kawh. Cu nih cun Saul cu zultu hna sinah a hngalhter. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a ka man, Pathian mi ka si, kai tang dor ti hi chim len hi a herh lo. An kan hman le hman lo, kan i tangdor le dor lo cu midang tette khangtu Pathian nih chiah ko hna lai. Pathian nih an kan kawh taktak i an kan fial taktak ahcun Nai ah kan hawipa nih online in ca van ka kuat le hi Laipa pakhat Pathian nih thlarau na ka hngalhter ti le Pathian mi hman siavanam uk ti bantuk siaṭuan peng thang ti bantuk nan uar tuk mi hna sara ngun doi fame hei ti bantuk pawl hna hi Pathian nih zeihmanh an si lo thaw ṭha chim ti hna la seh i din seh an ti hi ti le van ka kuat le ka rel le kan i suak tuk. Pathian nih an kan kaw le kaw lo kha midang nih hngalh a hau lo. Midang nih chim rih seh, i din seh ti a hau lo. A kan kawmi nih kan hngalh. Cu kan hngalhnak cu keimah hi a ka kawh ko ti a chim len a hau lo. A hngaltu tampi um ve ko lai. Zei in? Kan theitlai in Thawngṭha kan chimnak in minung zeizat nih dah Pathian dawtnak an hngalh kanmah nih chim a hau lo. Zeitik hmanh ah Pathian rian ka ṭuan ka nihin ni tiang minung zeizah dah tipil ka pek cang hna cazin zong ka chia bal lo. Ka crusade camping tuahnak in minung pa zeizah dah an piang thar cang ka hal bal hna lo. Crusade camping ka tuah tete khannak caan zong ka hmang bal lo, pumh apnak zong ka tuah bal lo. Minung hmai ah. Zei ruangah kan rian a si lo. Kan rian cu zei? Bawipa nih a kan kawchan i hngalh i ralṭha tein harnak lakah soiselnak lak zongah cu rian cu ralṭha te i ṭuan hi Bawipa nih a kan kawhchan le a kan khinhmi rian a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu ahcun zeidah ai tel? Thangchiat ai tel, soisel ai tel, thongtlak ai tel, nunnak tiang pek ai tel, nihin ni a ngaingai te tiah kan ram Pathian rianṭuantu keimah thawk in kan nih pawl hna cu thangchiat dih thlu zawn kan thangchiat dih ṭung lo. Thong zong kan tla rih lo. Thawngṭha ruangah hrem zong kan tong rih lo. Cucu dawh Pathian kawhmi le Pathian fialmi khitmi rian ai fiangmi cun si cu. Facebook ah maw lar duh ah maw Bawipa nih a ka fial e Bawipa nih a ka kawh e tiah cikhat cikhat an hung i lar la. A kawh taktak hna le kawh taktak hna lo cu zei na lang te lai caan nih chim te lai. Cucaah Jesuh nih zeiti an theitlai in zoh u a timi si. Mah cu dawhaw hika i dal sarih dal riatnak ka chimmi kamai le el nih khan zei a ti? Lamkaltu hna nawn ding in ti hna lio ah zei an ti? Nawn a hau lo. Jesuh kong an chimmi a tho ṭhan an timi hi thawngṭha taktak le Pathian sin a rami a si ahcun nan doh kho hna lai lo ti. A rami a si lo ahcun cikhat van lar hmanh hna seh law an tlau ṭhan te ko lai a ti ko cu. 26nak. 28nak. Cucaah Saul cu an sinah khan a um i Jerusalem khua kha a cul dih i Bawipa min i ralṭha ngai in phung a chimh hna. Greek holh in a holhmi Judah mi hna he zong khan bia an i ruah i a al zong an i al len. Sihmanhsehlaw annih nih cun thah kha an timh. Hi kong, hi kong kha zultu unau rual hna nih khan an theih tikah Saul kha Caesarea khua ah an kalpi i Tarsat khua ah khan an kalter. Cuticun Judea ram le Galilee ram le Samaria ram i a ummi Khrihfabu vialte nih khan daihnak caan an hmu. Bawipa kha ṭihzah ngai in an um i Thiang Thlarau bawmhnak thawngin an ṭhang i an karh. Lamkaltu dal khatnak ah Thiang Thlarau cu rak ngak u law Jerusalem, Judea, Samaria, vawleicung khuazaram kip ah a ti cang caah zei ruangah dah Stephen lung in an cheh bak in zan ah ka chim cang. Jerusalem ah hremnak a karh ciammam. Zei ruangah hremnak a karh? Cu Jerusalem i zumtu hna kha Jerusalem ah um ngam loin hmun dang ka dang ah i ṭhekdarh dih hna sehlaw cu an i ṭhekdarhnak thawng cun hremnak thawng cun Pathian thawngṭha bia karh seh ti a duh i zei ruangah dah lamkaltu dal kua bak ah hin Pathian nih Saul hi a auh tiah cun Judah mi hna sin lawng a si lo Jentail mi hna sin tiangah Pathian nih thawngṭha karhter a duh cang caah Stephen an thai an nawn bakin Philip nih Samaria khua thawngṭha dal rian a chim bakin dal kua ah Jentail mi hna sinah Pathian nih Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a thawngṭha cu karhter a duh caah Saul kha a auh ti. Hallelujah! Cucaah Pathian khuakhan ning ṭaimi hi ai palh bal lo, ai nawn nok bal lo. Ningcang tein a kal zungzalmi si. Peter kha Lidda le Joppa a tlawng kha. Peter cu khuazakip ah khan a kal i voikhat cu Lidda khua i a ummi Pathian mi hna kha a va tlawng hna. Khika ah mipa pakhat Aeneas an timi kha a va hmuh i cu pa cu mizeng a si i a ihkhun in kum riat chung a tho ti lo. Peter nih cun a thawh i, Aeneas, Jesuh Khrih nih an damter cang, tho law na ihphah kha zual tiah a ti. Chikkhatte ah khin Aeneas cu a tho. Amah cu Lidda le Saron i a ummi vialte nih khan an hmuh i Bawipa lei ah an i mer. Cun Joppa khua ah hin Jesuh zummi nu pakhat a min Tabitha a simi a um. Amah cu Greek holh cun Dorcas ti a si i a sullam cu sazuk tinak a si. Ṭhatnak tuah le sifah sifak bawmh ah khan a caan vialte cu a hmang dih tawn. Te ka van fianter ta lai. Kornelias chungkhar dal hra ka chim te lai i thawngṭha chimtu zong nih kan i ralrin dingmi cu van kan kainak ding caah hin thil ṭha kan tuahmi hi pakhat hmanh van va kai khawhnak tlak cun fel khawh ṭhat khawh si lo, san a tlai lo. Jesuh Khrih thisen le Jesuh zumhnak thawng lawng ten van a kai dingmi kan si. Sihmanhsehlaw mah hi ngai ta, ngakṭah a daw i sifak a daw i thil ṭha a tuah zungzalmi hi Pathian nih zeitik hmanh ah a philh hna lo i cu mi hna nih cun vankai khawhnak lam a simi Jesuh Khrih zumh khawhnak lam kha Pathian nih a sialpiak zungzal hna. Hallelujah! Mah hi ah hin Tabitha timi zong hi ngakṭah a daw i sifak a bawm zungzal i a caan vialte cu sifak le ngakṭah ca a hmang dihtu a si caah cu bantukin thil ṭha a tuah zungzalmi nu cu Pathian nih khamhnak coter loin cu ngakṭah a bawmhnak cu vankainak a tlak lo caah cu bantuk sifak ngakṭah a bawm i midang ca kut a samh zungzaltu cu Pathian nih khamhnak coter lo in a nunnak liam ding a set lo caah khamhnak hngal khawhnak, pianthar khawhnak lam a sial piak ti. Hallelujah! Hihi kan theih peng dingmi si. Cu caan ah cun a rak zaw i a thi kha. A ruak cu an ṭawl i cunglei dot ah khan an suan. Joppa khua cu Lidda khua khan a hla tuk lo i zultu pawl nih khan Peter cu Lidda ah a um ti an theih tikah mi pahnih an hei thlah hna i khulrang in kan sinah ra ta tuah tiah bia an cah. Hi nu hi ngakṭah a daw i sifak a daw i a caan sunglawi vialte sifak ngakṭah ca a pe lengmang tu a si caah zeiti cuti khamhnak co ta lo i thih thai cu Pathian nih a siang lo le cu a thihnak zong cu mi tampi nih Pathian an zumh khawhnak hnga ding caah Pathian nih khua a khan i Peter cu an va auh ti. Cucaah Peter cu ai timi an sinah cun a kal. A va phak tikah cungdot ah cungdot ah khan an kaipi. Nuhmei vialte nih khan a zual in an zual i an ṭah pah khin Dorkat nih a nun lio ah a rak serpiakmi hna angki hna le puan hna kha an hmuhsak. Peter nih an dihlak in a chuahter hna i a khuk ai bil i thla a cam. Cun miruak lei ah khan a hei i mer i, Tabitha, tho tuah, tiah a ti. A mit kha a hun au i Peter kha a hmuh tikah a hung ṭhu. Peter nih a kut a hei chanh i a thawh. Cun a zummi hna le numei hna kha a auh hna i a nung in an sinah cun a pek hna. Hi thawng nih cun Joppa khua kha a cul dih i mi tampi nih Bawipa kha an zumh. Peter cu Joppa khua ah khan saphaw sertu Simon sinah saupi a caam. Cucaah Pathian nih thil ṭha a tuah i ngakṭah a bawm zungzaltu zong thih ta sian lo caah Thiang Thlarau hmelchunhnak langhnak ding caah Peter hmangin a thawhter i cuticun Peter siseh Paul nih siseh thleidan nei lo Pathian Judah Jentail thleidang loin Thiang Thlarau pakhat a pek cang hna ti vawlei cungah tette piah awkah Pathian nih a thim hna i a kawh hna. Cucaah cun Pathian kawhnak taktak na hngalh i Pathian nih an fialmi rian na hngalh ahcun harnak ah siseh, ngaihchiat ah siseh, mitthli tlak ah siseh, dohnak lakah siseh, soiselnak lakah siseh, thachia lo te hin fiang rihriah tein zumhnak in ke na kar lai i cu nih cun Pathian sunparnak a langhter lai. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Sual a tuah bal lomi vancungmi hna lawng nih an rak chimphuan tawnmi a thianghlim tukmi Pathian na kong kha kannih santlai lo hna zong nih kan co i kan chimphuan khawh ve nak hnga ding caah neihchun fapa ule na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak le minung felnak ṭhatnak nih hin van a kai khawh ti lo caah Cu felnak, ṭhatnak, dinnak a tlaihchanmi hna nih Pathian lam Pathian sin kan phak khawhnak hnga ding caah lam a kan sial piak i a nunnak pek in a thisen in a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le cu Fapa Jesuh Khrih khamhnak cu kan co lawng si loin midang sinah a chimphuang khotu kan si ve nak hnga ding caah a kan ṭhawntertu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuzan a thawngṭha hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.